Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik serta hidayahnya kepada kita semuanya, sehingga kita bisa dapat kembali untuk belajar bersama, mempelajari kaidah-kaidah bahasa Arab. Dan alhamdulillah kita telah sampai pada pembahasan kinayatul adad pada isim yang dinasab. Kita sampai pada halaman yang ke-92 pada kitab panduan Mukhtarat Mulakhas Qawaidil Lughah Al-Arabiyah. Musannif mengatakan jim, yang jim kada kada tusta'malu kada lidalalati ala takthiri wa ta'ti mufradatan aw mukarraratan aw ma'tufatan wa yakunu tamyizuha mansuban mufradan aw jam'an. Misal, hadaral mubaratu kada mutafarrijan أو كذا متفرجين أو كذا وكذا متفرجين. Baik, para peserta pembelajaran bahasa Arab online yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kinayatul adad yang ketiga adalah kada. Perlu kita fahami bersama bahwa kada pada kinayatul adad ini bukan kada isim mausul yang isim isyarah yang kemasukan huruf jar kaf. Kada. Kalau isim isyarah yang kemasukan huruf jar kaf menjadi kada, itu memiliki arti seperti ini. Itu adalah kada apabila jenisnya dari isim isyarah dha yang kemasukan oleh huruf jar kaf menjadi kada, sehingga i'rabnya di situ dha fi mahalli jarrin karena masbukun bihafi jar. Itu kada. Adapun kada kinayatul adad ini tidak memiliki arti seperti ini. Tapi kada ini memiliki arti banyak, menunjukkan arti bilangan. Sehingga kada adalah yu'rabu bihasabi mauqiha fil jumlah. Kada ini di-i'rab sesuai kedudukan di dalam jumlah. Oleh karena itu, kada dia adalah merupakan sebuah kata yang mabni dengan sukun. Kada ini sebuah kata yang mabni dengan sukun lidalalati ala takthir. Wa huwa yu'rabu bihasabi mauqi'a fil jumlah. Dia di-i'rab sesuai kedudukan di dalam jumlah. Qad yakunul mubtada bisa berkedudukan sebagai mubtada, begitu juga bisa sebagai khobar, bisa sebagai fa'il, bisa sebagai naibul fa'il, bisa sebagai maf'ul bih. Itu adalah kada dari kinayatul adad. Taib. Nah, di sini perbedaan antara kada isim isyarah yang sudah kemasukan huruf kaf dengan
kada kinayatul adat. Kalau kada berupa isim isyarah, ini maknanya adalah seperti ini. Adapun kada kinayatul adat menunjukkan arti banyak, beberapa. Itu satu perbedaannya. Kemudian yang kedua, kada dari isim isyarah ini merupakan dua kata. Yang pertama adalah kaf huruf jar, kemudian dha isim isyarahnya. Adapun kalau kada dari kinayatul adat, maka dia ini merupakan satu kata. Baik, kemudian yang ketiga, kada dari isim isyarah ini adalah merupakan bisa berupa dari isim yang ma'rifat ataupun yang semisalnya. Adapun kalau kada dari kinayatul adat, isim setelahnya adalah isim nasab. Bisa berupa mufrad, bentuk mufrad, ataupun bisa bentuk jamak. Dengan kata lain, perbedaan yang sangat jelas antara kada kinayatul adat dengan kada isim isyarah adalah isim yang terletak setelah kada. Kalau kada kinayatul adat, isim setelahnya di situ adalah nasab yang berkedudukan sebagai tamyiz. Adapun kalau kada yang terletak setelah isim isyarah tadi, dia bukan berkedudukan sebagai tamyiz. Taib. Jadi itu adalah yang harus kita fahami terlebih dahulu antara kada isim isyarah dengan kada kinayatul adat, sehingga tidak timbul pertanyaan dari pembahasan tersebut. Taib. Kemudian penggunaan dalam sebuah kalimat untuk kada yang pertama adalah ta'ti mufrodatan. Terkadang dia datang sendirian, mufrad, kada saja. Au mukarraratan, atau terulangi, kada. Au ma'tufatan, atau bentuk jenis ma'tuf wa ma'tufun alaih, yaitu kada wa kada. Kada wa kada. Ini penggunaan dalam susunan sebuah kalimat. Misal, ja'a kada rajulan. Ja'a kada rajulan. Kada kinayatul adad mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'ilun. Rajulan mansubun tamyizun. Ja'a kada rajulan. Kada datang dalam bentuk mufrad. Telah datang beberapa orang laki-laki. Taib. Au ta'ti mukarraratan. Atau dia datang dalam bentuk diulangi. Kada wa kada kada. Misalnya adalah dhahaba kada kada auladan. Dhahaba kada kada auladan. Telah pergi beberapa orang anak. Maka kada kada bentuknya di situ adalah mukarraratan, terulangi. Taib. Atau ma'tuf wa ma'tufun alaih. Bentuknya adalah kada wa kada. Misal alal maktabi kada wa kada kutuban. Kada wa kada kutuban. Au kada wa kada kitaban. Alal maktabi kada wa kada kitaban. Maka
Kada wa kada kinayatul adad fi mahalli raf'in mubtada muakhar. Kitaban mansubun tamyiz. Alal maktabi fi mahalli raf'in khabarul muqaddam. Baik. Atau juga kada bisa berkedudukan sebagai maf'ulun bi. Akramtu kada taliban. Akramtu kada taliban. Kada kinayatul adad mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Taliban mansubun tamyiz. Baik. Itu adalah penggunaan daripada kada. Terkadang mufrad bentuknya sendirian, seperti ketika kita mengatakan kada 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 saja. Ja'a kada rajulan. Atau mukarraratan. Ja'a kada wa kada kada rajulan. Atau bentuk ma'tufun wa ma'tufun alai. Ja'a kada wa kada rajulan. Baik. Ishtaraitu kada kitaban. Atau ishtaraitu kada kada qalaman. Atau ishtaraitu kada wa kada qalaman. Maka dia sebagai maf'ulun bih. Atau juga bisa sebagai isim kana dan saudaranya. Laisa kada wa kada mudarrisan fil fasli. Di dalam kelas tidak ada beberapa orang, tidaklah beberapa guru itu ada di kelas. Fada maknahu. Maka itu adalah penggunaan kada pada kinayatul adad. Kemudian yang ketiga, tamyiz dari atau isim yang terletak setelah kada adalah yang pertama bisa dalam bentuk mufrad. Sebagaimana pada contoh tadi. Atau bentuk jamak. Atau bentuk jamak. Misal, ketika kita mengatakan amamal masjidi kada sayyaratan. Amamal masjidi kada sayyaratan. Atau amamal masjidi kada wa kada sayyaratin. Atau amamal masjid kada wa kada sayyaratan. Atau kada wa kada sayyaratin. Wahada, dan ini adalah merupakan jenis daripada penggunaan kada dari kinayatul adad. Wa khulasatul kalam, maka kesimpulan daripada kinayatul adad kada adalah yang pertama, bahwa kada pada kinayatul adad dia berbeda dengan kada yang ada pada isim isyarah. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kada dia ini adalah merupakan bisa di-i'rab sesuai kedudukan di dalam sebuah kalimat. Itu kada. Berarti bisa berkedudukan sebagai mubtada, bisa berkedudukan sebagai khabar, bisa berkedudukan sebagai isim kana, khabar ina, bisa sebagai maf'ul bih, dan seterusnya. Itu adalah kada dari kinayatul adad. Baik. Kemudian yang berikutnya adalah bahwa kada dia ini isim yang terletak setelah kada harus berupa isim yang dinasab. Baik bentuk mufrad ataupun bentuk jamak. Taib, itu adalah kada. Kemudian yang berikutnya adalah kinayatul adad yang terakhir adalah naifun. Naifun tusta'malu naifun lidalalati alal adadi baina uqdaini ay bainal isyrina wa thalathina. Mathalan, أو بين 30 وال40 إلى آخره. Misal, qara'tu naifan wa 30 qissatan.
Kinayatul adad yang berikutnya adalah kata naifun. Naifun tusta'malu, naifun digunakan lidalalati untuk menunjukkan alal adadi, menunjukkan bilangan baina uqdaini, antara alfadul uqud. Bainal isrina wa thalathin misalnya, antara 20 sampai 30 contohnya, atau antara 30 sampai dengan 40 dan seterusnya. Baik. Contohnya di situ adalah qara'tu naifan wa thalathina qissatan. Saya membaca 31 lebih kisah. Baik. Para peserta pembelajaran bahasa Arab online yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kinayatul adad yang terakhir adalah kata naifun. Kata naifun. Kata naifun ini digunakan untuk menunjukkan bilangan antara alfadul uqud. Sebagaimana yang telah kita pelajari bahwa pada bilangan itu ada yang disebut bilangan mufrad. Yang kedua, ada yang disebut dengan bilangan adadul murakkabah. Yang ketiga, ada yang disebut dengan bilangan ma'tuf wa ma'tufun alaih. Dan ada yang disebut dengan bilangan alfadul uqud. Nah, alfadul uqud ini merupakan angka bilangan kelipatan 10. Dari 20, 30, 40, 50 sampai dengan 90. Itu alfadul uqud. Nah, kata naif itu berkisar antara alfadul uqud. Gambarannya adalah antara 20 sampai 30. Itu penggunaannya. Sehingga berkisar, kata naif itu berkisar antara alfadul uqud. Berkisar antara 20 sampai 30. 30 sampai 40. 40 sampai 50 dan seterusnya. Jadi itu adalah menggunakan naif. Contoh gambaran penggunaan dalam sebuah kalimat dengan kata naif ketika kita mengatakan di kelas ada 20 lebih murid laki-laki. Di dalam kelas ada 20 murid laki-laki lebih. Nah, berarti ketika dia mengatakan 20 lebih, berarti berkisar antara 21, 22, 23, 24 sampai dengan 30. Berarti ungkapan yang dipakai dalam bahasa Arab mengungkapkan 20 lebih adalah dengan kata naif. Maka pengucapannya adalah fil fasli naifun wa isyrina taliban. Fil fasli naifun wa thalathina taliban. Ketika kita mengatakan fil fasli naifun wa naifun wa isyruna taliban, berarti itu yang dimaksud 21 lebih. Atau 20 lebih. Contoh lagi misalnya. Saya melihat 30 lebih. Nah ini. Saya melihat 30 lebih kambing di ladang. Berarti ra'aitu naifan wa thalathina ghanaman. Saya melihat
30 lebih kambing di ladang. Berarti ra'aitu naifan wa thalathina ghanaman fil mazra'ati. Baik. Atau kita ingin mengatakan di dalam tas ada 50 lebih pena. Berarti ungkapannya adalah fil hakibati naifun wa khamsuna qalaman. Naifun wa khamsuna qalaman. Taib. Atau ketika kita mengatakan misal, saya mengambil atau saya melihat 90 lebih anak laki-laki. Berarti ra'aitu naifan wa tis'ina waladan. Wa tis'ina waladan. Taib, maka itu yang dimaksud dengan kinayatul adat dari kata naif. Contohnya ada pada kitabnya di situ adalah qara'tu naifan wa thalathina qissatan. Saya membaca 30 lebih kisah. Nah, jadi itu adalah penggunaannya. Maka dari sini para peserta pembelajaran bahasa Arab online dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kinayatul adat yang terakhir adalah kata naif. Naif digunakan untuk berkisar antara 20 sampai 30 atau 30 sampai 40 atau 40 sampai 50 atau 50 sampai 60 dan seterusnya, karena dia adalah merupakan naif terletak angka yang terletak di antara alfadul uqud. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, bahwa kata naif selalu tidak akan berubah bentuknya. Tetap dibaca naif walaupun digunakan bersama isim yang muannas ataupun mudzakkar. Yang ketiga, bahwa kata naif adalah di-i'rab sesuai dengan kedudukan di dalam sebuah kalimat. Dia bisa sebagai maf'ulun bih sebagaimana pada contoh dia pada kitabnya, dan dia bisa sebagai mubtada khobar sebagaimana contoh-contoh yang telah kita berikan. Para peserta pembelajaran bahasa Arab yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dari sini selesai pada pembahasan tamyiz dan selesai pula pada pembahasan isim-isim yang dinasab. Wallahu taala a'lam bishawab. Ini yang bisa kita pelajari pada pertemuan kali ini. Semoga apa yang telah kita pelajari dari isim-isim yang dinasab bisa bermanfaat untuk anak pribadi khususnya dan juga untuk antum dan antuna semuanya. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kita tutup pertemuan ini dengan doa kawartul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.